Pathian kam chuak bia le Bible canning in le minung nih kan zoh i leng i a langmi a hmaan thil dik i kan ruahmi hmang khan hmun hnih ah kan i ṭhen i a ngai te cun a hmaan a dik ti i kan kal lio ah khan Bible ca nih a duh bak lomi thil rak um. Cucaah cun zeidah naa thim lai? Bible ca nih a duh bak ko si ahcun cu Bible pa ca ning in na dir si ahcun aho he dah nan dir ṭi cun Pathian nan dir ṭi ti kha fel tein langhter ka duh. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun thil hmaan lo in zeihmanh a tuah ṭung lai lo, thil dik lo in a tuah ṭung lai lo tiah kan ruah men lai. Asilo mah ka karte hi thleidan thiam a har tuk. Mifim mithiam nih dawh hoih tein bia an chim lai. Thil umtu ning ka an chim tikah cun na ngaih tikah cun a hmaan tuk a dik tuk na ti lai i cu lio ah cun Pathian nih cun ai hi cu si deuh ko Bible ca nih cun cutin si deuh lo dawkaw tiah a timi ponh tete kha a um tawn lai. Kha zawn ah kan thleidan na thiam lo si ahcun zum ngai ṭung zumhnak ngei ngai bantuk i kal ṭung in a pingpi i Pathian lungfahter kha a fawite. Pathian lungfahter lo caan a cu tu caan hi Pathian lungfahter lo kha i tim hna usih ti kha sawm kan duh hna, thazaang zong pek kan duh hna. Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Zeicah mah thil lo cun kan biakmi kan Pathian le kan karlak hi sullam a nei lo. Matthai ngan pahra a hme 32 khi kan rel si ahcun hi vawlei cungah a ka ṭanhmi cu kei zong nih ka Pa vancungmi hna hmaiah ka ṭanh ve hna lai ti khi Baibal ca chung a um. Cun hi vawlei cungah kan ṭanh lo a si le cu a pa le a vancungmi hna hmaiah ka hngal hna lo tiah ka ti ve te hna lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a cathiang chungah a kan chimmi um hi. Ule nau hna, nihin cun vawlei cungah hin ka ruat tawn na ruah ve lai tiah ka zumhmi cu pilpit cung in dawtnak kha dawtnak he chet te kan sem. Pilpit cung in anih nakin kei ka ṭha deuh kan ti, anih nakin kei ka hmaan deuh kan ti. Pilpit cung in tam deuh nih cun a sual leiba kha kan i chat kan i cop hna i that kha kan i cuh hna. Annih nakin kan nih nakin a chim le a zumh cu a fawi ngai na tein a hmai taktak ah zeimaw zeimaw thil hmai taktak i vun dir taktak ah cun mu u le nau hna, nihin chun i kan ruah bantuk hin kan si tawn lo. Zei ruang dah cutin kan si khawh tawn lo ti cun kan Pathian hmai in ṭan kan ṭang kho taktak lo. Zei ruang dah cutin kan si ti ahcun Pathian sin a rami thleidannak le dirhmun fek kan neih tawn lo caah a si. A luangmi kip kan kan luan ve tawn caah a si ti kha. Cuti kan luan tikah cun a ngaingai te cun kan biak lengmang le kan upat lengmang mi, a rian kan ṭuan lengmang mi, thawhlawm kan thawh lengmang mi, kan i pumpek ve tawn lengmang mi kan Pathian nih khan a caan a chuah tikah kan tlolh ṭung si ahcun kan ca a fak a ti tuk. Cucun tlolh lonak hnga ding caah khan a cung i kan chimmi Thlarau Thiang sin a rami laksawng thleidannak kha ngei lak in Bawipa sinah hin hal tuah hna usih. Hal ve tuah, na ngaih cang si cun naa lawm lai te ka zumh i na ngaih lo si ahcun dirhmun fek na ngei lai lo i cucu kan Pathian nih thluachuah pek a kan duhnak ah khan kan sung tawn lai. Ranau hna, pakhat te tuchun ah thil chim ka duhmi cu atu caan in keimah pumpak chim ka duhmi cu ka kong ah vun chim ta ning law, nizan ti ni bak thonginn in ka chuak. Zei ruang ah dah thong ka tlak tiah cun ka hngalh tukmi ruang ah ka tla. Ka Pathian nih a ka hngalhpi. Tutan ah hin Bawipa nih kan konglam chim caan cu si lo na tein hei chim ta ning law theihter kan duh ta ve mi hna cu kan ram chungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek, kan miphun vialte chungah thlarau ti le thlarau hrinṭhannak kha hmuh awk ding caah timhlamhnak a nei. Cu timhlamhnak chungah cun zeipaoh si ah tiah Pathian sin thla cammi rawl ultu hna nih rawl an ul i thla kan cam i Pathian sunparnak le thlarau tlaumi hna cu Pathian sin kirpi awk ding caah rian a kan khinh bantukin kan tuah. Sihmanhsehlaw vawlei thlihran nih vun hranpi cuahmah tikah thla ni 25 ni chun hi ram chung in Pathian thangṭhat le a bubun um khawh si ti lo, minung zakhat leng umpi khawh si ti lo timi pawl khan vun chuah tikah cun a si tak tiah kan ngol. Cu kan ngol ko bu cun zung chung kan phan. Cu zung chung kan phak lio ahcun zei a si, mi tampi nih cun biahalnak tete zong a um, biachim awk tete zong an nei. Cu zeidah an chim ti ahcun Pathian mi hna nih hin cozah nawl an ngai lo i Pathian mi hna nih khan cozah kha zei an rel hna lo i an duh paoh in an tuah, an duh paoh in an chim timi bia kha a chuak. Cucu a si lo ti kha langhter ka duh. A ngaingai te cun a nungmi Pathian nih kan dirhmun kha fel tein a hngalh i a mit mu chungah a kan chiah. Ni 25 ni ah tuah ti lo ding a si tikah ni 25 ni ah kan ngol ve bak. Sihmanhsehlaw kan tuah hlan ah fel tein kan i fianmi cu Cungnung bik Pathian nih zeidah tuah hna seh ti kha a sin a rami aw kan hngalh lawngah si loin a tak ram in mithmuh kut tawh in kan kal tikah cu Pathian nih a duhmi cu pakhatnak ah kan i chiah lai tiah kan ruah lio ah, sihmanhsehlaw cu cozah nih thil a tuahmi chungah luh awk ding caah a herhmi thil kha kan ngol hlei lo. Zeicahtiah cun cozah cu Pathian nih hman hna ti kan hngalh caah cu cozah nawl cu kan ngai i kan ngol. Sihmanhsehlaw u le nau hna, thil pakhat kan chimh hna lai. Kha ka ton lio ah khan Pathian nih a ka pekmi thlarau thawngin ka tuah ding hi zeidah si ti fel tuk in a ka hngalh caah, a ka hngalhter caah cu ahcun fek tein ka dir. Ahohmanh mawhchiat awk a um lo. Zeidah ka chim duh? Keimah nih zeidah ka tuah awk si, zeidah ka chim awk si, zei dirhmun dah ka dir awk si timi a ka hngalhtertu Pathian sin a rat caah cu ahcun pakhatnak ah ka chiah caah zeihmanh phanmi ka nei lo i, zeihmanh ṭihmi zong ka nei lo, zeihmanh lungrawhnak zong a nak fak deuh le a nak ṭihnung deuh zong hi ka hmaika in atun phan rih seh law, zei ruang dah ka ṭih lai lo ti cun cungnung bik Pathian sin a rami thil ka hngalh caah a si. Kan Pathian thangṭha ko seh. Bawipa nih cu hngalhnak cu in pe dih ko hna seh nannih zong. Cu tikah cun ram chung ah hin Pathian kan lawmhter khawh lai. Cu tikah cun ram chung ah hin Pathian hi kan lawmhter khawh lai. Pathian na lawmhter si cun Pathian nih thil vialte a khan dih lai ti kha langhter ka duhmi si. Ule nau hna, nihin kan rampi zoh tikah cun lungrawk ngaihchia ngai sinak tampi um lai. Elijah nih cun pakhatnak siangpahrang a ngan 18 a hme 21 in zoh si ahcun Israel mipi cu Pathian mithim mi an si. Cu Israel mipi hna cu kalnak lam an thei lo. Mi ṭhen cu Baal an bia bantuk, mi ṭhen cu khuarum bo an kal bantuk, mi ṭhen cu Jehovah Pathian bia bantuk an um. An lung cu kenkip lo a kal. Zeicahtiah dirhmun fek an neih lo caah Elijah nih cun zeidah chim? Israel mi hna, zei ruangah dah atu lio ah hin ti zong a dir lo, tlang zong a dir lo in an um? Baal cu Pathian a si ahcun bia ko u. Sihmanhsehlaw Pathian Jehovah a nungmi Pathian cu Pathian si ahcun cucu bia ko u tiah a ti sawm hna. Cu ruangah cun u le nau hna, nihin chun bantuk hi kan zumhnak a feh le feh lo, kan zumhnak ah kan dir ma dir lo, kan biakmi kan Pathian hmai ah kan ṭhum ah kan dir maw, bia ka chim ah, holh ka rel ah, thil ka tuah tikah, bia ka chah tikah zeitindah ka chah, zeiti hawi kalnak ah ma ka kal ma, Pathian nih a ka tinak ah dah ka kal ti i hngalh hi biapi tukmi si. Tlang ah na dir le tlang a dir ko, ti na dir le ti a dir ko. Na dirnak hmun kha zeidah si ti kha hngalh caan a cu cu i tu na hngalh lo si ahcun tu nak a fak deuhmi thil a rat tikah nang cu na vaivuan cang lai he. Cu bantuk na vaivuan lo nak hnga ding caah cun ṭha tein ṭha tein tu caan atu lio te hin atu caan te hmanh ah khan Bawipa, ka hmai ka an thil ṭihnung deuh ra seh ti ma ka dir lai ma, tlang ah dah ka dir lai, minung nih an chimmi men men ma ka dir lai, man na Bible cathiang na bet chu na kam chuakmi ah dah ka dir lai, na thlarau thiang chimmi ah dah ka dir lai ti kha nangmah tein atu caan han rak i fiang dingin Jesuh min in kan sawm. Bawipa nih thlaw in chuah ko seh. A biapi tuk mah in na dir lo si ahcun buram i nuamh caan a si ti lo tu caan hin. A khua le a sang i nuamh caan si ti lo, a group i nuamh caan si ti lo, nangmah pumpak le nangmah family, nangmah innchungkhar khar ah khan na dirnak kha a feh awk si. Na feh khawhnak hnga ding caah cungnung bik Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh. Kan Pathian hi zeitluk in dah a ṭhat, ṭha tein teh a hau. Cucaah zeitindah an si lai te kha lungretheihnak a um caah zumtu hna, Pathian mithim mi hna kha Joshua sinah bia a ra ṭhanmi cu zeidah a si? A miphun hna cu Kanaan thluachuahnak a luhpi ding an kal cuahmah lio ah khan zeidah chim? Joshua ngan 24 a hme 14nak kan zoh si ahcun Joshua nih a mi hna cu a auh hna i, zoh tuah u, Kanaan ram thluachuahnak nan lut cang lai hi. Cuka cun zei bantuk Pathian dah nan biak lai? Hlan lio i nan pupa hna nih an rak biakmi, Terah nih rak sermi milem kha ma nan biak lai? Amor mi hna, Moab mi hna nih an biakmi Pathian kha ma nan biak lai? Atu an biakhiahnak tuah u. Aho cu dah a rian nan ṭuan lai? Zei bantuk le dah nan kal lai timi kha Israel mi hna, Pathian mi hna kha Joshua nih a ti hna bantukin, u le nau hna, tu zan, atu caan, tu chun caan ah hin aho dah upatnak na pek lai i, aho dah na biak lai i, aho rian dah na ṭuan lai ti kha fel tein naa chah caan a si. Zeicah cun kan hmailei hin thil ṭihnung tuk nih a kan don cang lai he. A tam chin lengmang mi harsatnak nih a kan don lai he. Thluachuahnak zong um lai, harsatnak zong um lai, sihmanhsehlaw nangmah pumpak caah biachahnak um caan si cang he. Joshua nih cun midang kha ti hna u sih a ti lo. Kei le ka innchungkhar khartu nih cun cungnung bik Pathian, Jehovah Pathian rian lawng kan ṭuan lai a ti. Kan Pathian thangṭha ko seh. Cuti ti awk ding caah cun khoika dah na rian na dir, zei dirhmun ah dah na dir, na dirnak hmun kha fek tein i hngalh awk ding caah hawi dang hawi dawt sawm kan duh. Cu lawng si ṭung lo, Deuteronomy chung zong ah pei si rih cu. Moses nih zeiti hna Israel mi hna cu kha nan hmai ah Bia ka chiah chiatsaknak le thluachuahnak a si. Nan duhmi i thim u. Nan duhmi i thim u. Cucu Bawipa nih kan hmaika hin a chiah cuahmah lio si. Atu lio kan ram boruak hi cutin khatin tiah thil chim kaa timhmi si loin nangmah le keimah nih kanmah zawn te ah duhthimnak kan ngeih i a rauh hlan ah hin kan hei ton dingmi lam kan zulh dingmi chungah khan Bawipa nih chiatsernak le thluachuahnak a chiah. Kan thi kha a duh lo i kan nun a duhtu Bawipa nih cun a nawlbia zulh i amah lawnglawng rian ding in a duhnak kan duhnak cu amah kan i thim ding ah tu chun ah hin tlang a kan auter caah kan Pathian sunpar ko seh. Le nau hna, nangmah caah hlawk seh ti ka duhmi cu Bawipa na Pathian lawnglawng i thim ko. Biaknak phung nih an damter ti lai lo. I pumpek sawsawhnak nih an damter ti lai lo. Thawhlawm na pekmi nih an damter ti lai lo. Khuamachel solo na sakmi nih an damter ti lo. Khrihfa upa na ṭuanmi nih an damter ti lo. Nubu na ṭuanmi nih an damter ti lo. Evangelist ka ṭuanmi nih a ka damter lai lo. E aho man kan rian sawsawh in kan i pek ve sawsawh nak nih a kan damter lai lo. Damternak taktak, himnak taktak, cungnung bik thiang thlarau he hmun khat te kal ti lawnglawng ah kan hmai kan thluachuahnak um cang lai. Cucu ho rian dah si? Nangmah le keimah rian duhthimnak in kan i thim cu. Na lungthin ah fek tein i chiah ding in kan sawm. Cu thil lo nih cun mu harsatnak an pek lai. Atu kan Lai miphun vialte kan kalnak chung le kan miphun nih kan kalpi mi chungah zeidah a herh ti ahcun u le nau hna, thlarau le kan i hlo cu Bawipa nih hlonak in pe ko hna seh, rak kan pe ko seh. Thlarau le aa hlau i thlarau le a mit a au mi kan si cu biaknak lutlai na sinak nih an damter lai lo, lung an damter lai lo. Kan biaknak Christian miphun kan si ti miphun sinak i kan tar chuahmi nih a kan damter lai lo. Himnak taktak, nunnak taktak a simi cungnung bik Pathian thiang thlarau le na thlarau aa pe e, na hrin ṭhan i a nawlbia cungah na luh ding in amah lawnglawng naa thim i cu ahcun thi le thi, nun le nun, hihi cu Bawipa nih a tuahmi si, Bawipa nih a tuahmi lawng ah ka dir lai tiah na nunnak dihlak in na tuah caan na tuah lawnglawng ah na hmaika an himnak um cang lai. Tawite chim ka vun langhter duhmi cu atu lio zongah mi nih an ceih ngai mi thil pakhat a ummi cu USA lei zongah kan unau Chinmi pawl zong kha coronavirus nih a tongh hna i cutin khatin a si i, sihmanhsehlaw annih cu an ṭhawng i an thazaang a um caah khan zeihmanh ṭhangthar caah ṭih a nung lo. Tar ca pei ṭih nun ko cu, no ca pei ṭih nun ko cu ti phunpha nih a ṭih nun lonak le ṭih nunnak kong kha vawlei lei nih a langhtermi kong kha kan zoh ngaingai. Sihmanhsehlaw u le nau hna, ṭhawn ruangah hi zawtnak hi tei si lai lo. Aho nih dah tei lai ti cun Psalm number 91 relnak pakhat in pasarihnak tiang cungnung bik kha himnak ah aa thim i dornak ah a panhmi a tak ram in cu cungnung bik Pathian lawnglawng cu an fuh panhmi lawnglawng cu Bawipa nih a damter hna lai. Kan Pathian thak cu a himter hna lai. Hallelujah! Damtertu le himtertu cu kan Pathian a si. Mino si ruangah na him lai lo, na ṭhawn ruangah na him lai lo, naa dawh ruang na him lai lo e, a zeiti zong man in na himnak ding taktak cu um lai lo. Sihmanhsehlaw kan himnak taktak cu he cungnung bik Pathian biat chuak, amah kam chuak le a lunglai maru chuak lawnglawng nih hin a kan damter lai, a kan himter lai. Bawipa bia cu thangṭhat si zungzal ko seh. Ruah lo pin a chuakmi rai, chun i mi a that cuahmah mi rai, thal le kuan le zen vialte hna, ngal eu vialte hna, zawtnak vialte hna, hrik le hrah vialte hna cu an chuak ciammam lai vawlei in. Bawipa nih a thinhunnak cu a toih ciammam lai i tam chinchin a toih lai i cu tikah cun mu na sikan neih nih an nunter lai lo, an damter lai lo e, na thazaang thawn nih an damter lai lo, na ei ṭhat nih an damter lai lo e, na fimthiamnak si le ai nih an luatter lai lo e. A ngaingai te tiah cun damter khotu, nunter khotu, himter khotu Khrih thisen, Khrih bia, Khrih thlarau thiang rianṭuannak, Khrih min thawng lian ngan lawnglawng ah nangmah le keimah kan him cang lai ti kha tu chun an Jesuh min in ka phuan ṭhan. Na theih i na hngalh i na cohlan si ahcun cu bantuk in nun ding ahcun na nunnak cu duhthimnak chungah luhter la, cucu lawnglawng cu i thim ko. Cu nih cun na innchungkhar khar ah luatnak le damnak tak a tlinter lai i nangmah pumpak aan himter lai i na ke zong an chuih lo, na pawng ah a thongthong, na velchum ah thonghra zong an thi ko lai. Natein hi Pathian bia Psalm number 91 relnak pakhat in pasarih tiang a tak ram in na nunnak in na cinken lawnglawng ah Bawipa naan himter lai. Na thlarau ca lawng si lo, na taksa zong nih hihi cu thluachuahnak a hmuh phahnak ding si. Bawipa sunpar ko seh. Hallelujah! Kan Pathian thangṭha ko seh. Bawipa hi thangṭhat awk aa tlak. Cucaah cun nin chun a bialeng sawhsawh vawlei nih a tlikpi mi ben bantukin na tlik ve ti lo, ka tlik ve ti lo i ngatafuan in kan fuan lo, mi hnangamnak kan hna ngam lo i mi lawmhnak kan i lawmh lo i mi luatnak a luat ve ding in sawsawh men men in kan lungthin um lo i kanmah pumpak rori ah Bawipa nih bia a chim i kanmah pumpak rori ah thil a kan hngalhter i kanmah pumpak rori ah bia a kan kamh i cu chung i kan luh lawnglawng ah zan a nuam lai i chun a nuam lai i zing a nuam lai i ei a nuam lai i din a nuam lai, chungkhar caah hnangamnak si lai i zungzal nunnak zong si chih lai. Kan Pathian sunpar ko seh. Zeitluk in dah hi kan Pathian bia hi a ṭhat. Nihin chun a tlawmpal te langhter ka duhmi cu kan thlarau mit kan au khawhnak hnga ding caah tu hin Bawipa nih caan ṭha a kan pek. Cu thlarau le mit kan au khawhnak hnga ding caah cun Bawipa nih caan ṭha a kan pek. Na thlarau nih khua a hmuh khawhnak hnga ding caah ṭha tein khua ruat. Thlarau lei mit a cawmi hna pakhat kong ka vun chim ta lai. Number chungah khin ṭha tein na zoh ahcun prophet zong a si bel mi Balaam a um i cu Balaam cu mi nih mi kha thluachuahnak a pek hna cun thluachuah an hmu ko, mi kha chiat a serh hna cun chiatserh an si ko tiah Balak nih a ti. Cu lio ahcun Israel cithlah hna cu Bawipa mithim mi hna cu runrun in an rat tikah siangpahrang Balak nih cun kal tuah, chiat va serh tuah hna tiah a nawl. Sihmanhsehlaw Balaam nih cun Pathian sinah thla a cam i, maw Bawipa, ka kal in ka tuah lai maw ti. Bawipa Pathian nih zeiti tuah hlah, na tuah lai lo, keimah dawtmi an si ti diam ko. Cu hnu ahcun e sikun ahcun a ti i siangpahrang cu a ra ṭhan, Balak cu ra ṭhan. Balaam sin cun kal va tuah, thil vialte hi kan pe kho lo maw, kan cawisang kho lo maw, kan rumter kho lo maw, lianngan in kan chia kho lo maw, va tuah a ti ṭhan tikah cun e tiah Pathian nih a chimh cangmi kha i cenet ko loin a thar tein thlacam phun aa thim ṭhan. Cu tikah cun Pathian nih a lawmh ti lo caah va kal kun, va tuah kun tiah a ti. Kan Pathian nih sal lei in a timi si. Cu tikah cun mu Pathian bia cu ruat ti loin amah lungthin le rumnak le lianngannak nih khan a dawp cang caah a thlarau cu a dawp i a thlarau mit a caw cang caah ngaihchiat chawva thil ti khawhnak le lianngannak nih khan Pathian lung a tling lai lo, Pathian aa nuam sual lai lo, Pathian a lungfak sual lai ti kha a a nenh dih tikah cun cu ahcun thlarau le mitcawtnak a vun rat tikah cun a kal. Mi na chiatser awk ding ca le thluachuah pek awk ding caah aa tim. Sihmanhsehlaw a thlarau mit a cawt cang caah khua hmu ti lo. Thlarau lei thil Pathian, Pathian cu thlarau si caah Pathian lei thil kha hmu kho ti lo, a thlarau mit a caw cang, pumsa duh cang. Cu tikah cun zeidah cang? Aa citmi rangpi nih khan a hmuh khawh lomi kha a hmuh cang. Pathian mi zong hi kan i ralrin a cu, Pathian rianṭuantu tampi zong kan i ralrin a cu, atu bantuk dirhmun ahcun a fekmi ah kan dir a cu ti kha thazaang la hna usih ti sawm kan duh hna. Zapi nih an hngalhthiam lo zongah Pathian rianṭuantu a bik in Pathian lei aa pemi lahkhah a ei he ei lo he hi zawn ahcun kan thlarau mit au a cu hringhran ti kha sawm kan duh hna. Na pawngkam na zoh lai, pumsa duhnak nih aan hip sual si ahcun Pathian duhmi na nganh cang lai. Na pawngkam na zoh lai, thil can ning ah khan naa lawmh a si ahcun, cu men in na tui na naa lawmh in na lung a tlin a si ahcun, nangmah aan dawtu Pathian na nganh cang lai, na hmu kho ti lai lo. Hmuh khawh lo ahcun ṭih a nung tuk. A rang ah cit tawnmi nih cun kehlei ah pialpi, orhlei ah pialpi a thinhung a tuk. A donghnak ah cun ingpuang in a sik. An ka le a rangpi nih cun a hrial lengmang lio ahcun zeidah cang? A donghnak ah cun bawh taktak in a bawhpi cang. Profet thin a hung tuk a ṭum i fak lak in zei ruang ah dah mati hin na ka tuah? Na ka zawmhtaih. An i ti an i si. A rangpi he an i si. Rangpi a holh zong ah aa hlau kho rih lomi pumsa duhnak, vawlei rumra duhnak, vawlei tiluan a luangmi thlarau le mitcaw in na kal sual si ahcun Balaam nih a tonmi bantuk kha ton khawh a fawi te tu caan ah hin. Sihmanhsehlaw Pathian nih a mit a auter a ti. Pathian nih a mit a vun auter ahcun, a thlarau mit a vun auter ahcun amah thattu dingah a hmai ah vainam zuh cia in a hngawng rak chuak ding in vancungmi a rak dir cang kha a hmuh tikah, elo ka palh tiah Bawipa cu zaangfah thiamtu si kaw chok ngei loin palhnak caan ṭha, palh ngaichihnak caan ṭha a pek tikah ka pal Bawipa tiah a kun ṭhan tikah cun a luat. Zeidah ka chim duh u le nau hna, nihin chun i kan kal cuahmah lio hin biakinn khar zong a caan a cu cuahmah, daite um caan zong a cu cuahmah, mah lio hin kan Pathian nung he i tong hna usih. Bawipa nih thlawn chuah dih ko hna seh. Na tuah ding tak Thiang Thlarau nih in chim seh law tuahnak ding caan na mit in auter in kan auter ko seh. Cu si lo i hawi run nih an run ning kan run ve thluahmah ko ahcun ram a dam taktak lai lo, miphun kan luat kho lai lo. Nihin bantuk hin Bawipa nih aan chimh thengtheng mi tlang a dir ding le aan chimh mi thengtheng ah ṭhut ding le tuah ding hi na lungthin in i rial chih law kan miphun le kan ram chungah Pathian zaangfahnak cu ngan khun a luang lai ti kha fel ten a lang. Cu si lo ahcun na lianhngannak nih aan hrawh lai. Cu si lo ahcun na sannak nih aan hrawh lai. Cu si lo cun na fimnak nih aan hrawh lai. Cu si lo ahcun na khuaruah tuaktannak nih aan hrawh lai. Cu i hrawh lo ding ahcun Bawipa singin nangmah sinah thil a cangmi thleidan thiamnak thlarau laksawng Bawipa nih in pe ko seh. A herh hringhran, a herh tuk hringhran. Kan thlarau mit kan au lo si cun kan ram hi a car dih lai. Thluachuah kan hmuh dingmi vialte kan sung dih lai. Atu caan te thlarau lei mit kan au lo i rawl kan ul i thla kan cam i Bawipa nih kan thlarau mit a kan auter lo a si ahcun mi ram zong pei si ko cu kan ti lio an thim khun mi miphun Bawipa a kawl cuahmah miphun caah hin sungh zatlaknak kan cungah tlung lai. Nihin ah mi tampi mi ram tampi cu an thin lo cio ko kan theih ko na tein a ngaingai te cu kan ruah awk a simi cu kannih miphun cu Pathian nih a kan thim i tu lio ah Bawipa dah lo cu zeidah kan neih tiah Bawipa lei lawng te ah a kun i thla a cam cuahmah mi miphun kan si caah khelkhat te lei cun him em em in kan um lai tiah i ruahchan hna usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sihmanhsehlaw thim khunmi nih amah kong kan ruah lo i hawi run ning in kan run ve si ahcun sunghnak tam tuk nih a kan phak lai caah khan sung lo ding in thlarau ca siseh, thinlung ca siseh, taksa ca siseh, thluachuah vanni Bawipa sing a rami ken awk ding ca u le nau vialte hna fak khun in thla cam hna usih, rawl ul khun hna usih. Tu lio ah hin rawl ul hi cak lo in tuah hna usih. Pakhat le pakhat Pathian bian thazaang pek hi tlolh hna hlah usih. Atu bantukin biatak chung an luh awk ding ca thazaang lak ṭi hi tlolh hna hlah usih, ṭang khun hna usih. Kan Pathian kan lei a ṭan ahcun ahohmanh in kan do kho lai lo. Keimah pumpak nge zongah tehte khan ka duh. Tu nai te ah khan a cangmi ah khan a fak bik in ka cungah rian ṭuan an duh ko sihmanhsehlaw kan lei ah Pathian a ṭan caah tu ahcun pilpik tlang ka dir kho. Bawipa sunpar ko seh. Zeihmanh nih a kan ti kho lai lo. Zeihmanh nih an ti kho lai lo. Keimah zong zeihmanh nih a ka ti kho lai lo. Zei ruangah tiah cun kan sin i a ṭangmi kha cungnung bik Pathian si caah. Cu Pathian kan sin i a ṭan khawh nakhnga ding ca zeidah kan herh? Minung run sin i run ve loin, ngatafuan i vuan ve loin Pathian sing taktak in thil a rami hngalh kha a biapi ti kha chim ka duh. Hngalhter ṭhan zong kan duh hna. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. U le nau hna, kan ram le kan miphun le kenkip lo ummi hna, atu caan ko ah hin Bawipa sin ah hin hetset tiah cat lo in cikcin in thla kan cam i Bawipa kan hmaika zeidah tlung lai, zei thil dah na tuah lai, zeitindah kan um lai, zeitindah um hna seh ti na kan daw, zeidah kan ruah lai ti i cozah bia kha el ṭung lo in cozah bia karlak ah khan Bawipa biathli hmuh i cu ahcun diar ngam ahcun a ra lai mi ah khin Bawipa nih a kan pek dingmi thluachuahnak Kanaan ram ah kan lut lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na thim duh ma thim duh lo, duhthimnak kan hmaika in a kan pek lengmang lio a si. Kan thlarau mit a cawt i kan i hlauh lo ahcun u le nau hna, kan i hngilh tuk sual maw? Biaknak le kan i hngilh tuk sual maw? Miphun kong ah kan i hngilh tuk sual maw? Ram kong ah kan i hngilh tuk sual maw? Thlarau lei thil a fak khun in kan i hngilh sual maw? Thlarau lei kan i hngilhnak i hloh ding hin Bawipa nih a kan duh. Atu hi caan chia si ti Efesa ngan panga chungah fel te kan chim he leili chungah zeitindah kan um awk si ti kha ṭha tein kan i hngalh awk a si. Atu bantuk caan chia in thlarau le aa hngilhmi kan si cun i hloh a cu unau nangmah zong i hlau, i hlau, i hlau. Miphun kong ah naa hngilh tuk sual maw? Miphun khat miphun khat kong ah khan naa hngilh tuk sual maw? Kan Chin ram cu Khrihfa ram a si bantuk in Khrihfa nih hmunhma tam taktak in a lak awk ding biaknak lei kong ah naa hngilh tuk sual maw? Kan Chin ram ah Lai holh le Lai miphun hi a biapimi kan si ti lio ah khan mah holh man hmang kho loin kan i hngilh tuk sual maw? Pathian nung cu kan siangpahrang si kan ti lio hin cu Pathian nungnak cun a dang tu kha kan siangpahrang si ding in kan i hngilh tuk sual maw? I hlau hna usih. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. I hloh kan cu, i hloh kan cu. Ralchiat caan ah ral kan chia lai, ralṭhat caan ah ral kan ṭha lai. Cucu ho nih dah kan chim lai? Cungnung bik Pathian nih a kan chim lai. A palh kho lomi Pathian nih a kan chim lai. Cucaah Cathiang hmunkhat ah ka hmuhmi ka lung a ṭha lo ngaimi cu Tawi tein thazaang la hna usih law ṭhawnnak vun hmang ta rih usih ti ka duh ngaingai mi cu Deuteronomy a ngan pakhat chungah khin ka vun rel ta lai. Deuteronomy a ngan pakhat chungah Deuteronomy a ngan pakhat relnak paruk chungah kan hmuhmi cu hitihin Moses nih Pathian nih a chawnhnak aw kha a chim. Deuteronomy a ngan pakhat relnak paruk chungah Bawipa kan Pathian nih Horeb ah a ka chawnh i hi tlang ah hin sau nawn nan um ko cang. I mer u law, i thawh u law, Amor mi hna umnak tlangram le an pawngkam ram hna Arabah ah siseh, tlangram ah le ramniam ah siseh, Negeb le rilikam ram ah siseh, Kanaan mi hna ram ah siseh, Lebanon ah siseh, tiva ngan Euphrates tiva tlang va kal u. A tang ka rel chiah oh tang tlawmpal te ka vun rel chih rih lai em. Zohhmanh, ram cu nan hmai ah ka chiah cang. Nan pupa Abraham, Isaac le Jacob sin ah Bawipa nih anmah le an hnu i an tefa hna sinah pek awk in chiat a sermi ram ah cun va lut u law va co u tiah a ti. Cathiang Bawipa nih tharthlaw kan chuahpiak ko seh. Zei dah si? Horeb cu tlang a si. Cu Horeb tlang ah cun an i hel lengmang, an um lengmang i kal an thei ti lo i sau tuk an um cang caah khan Pathian nih Moses sinah a chawnhmi cu, Moses, zoh tuah, Horeb tlang in sau nawn nan caam cang. Nan hmai ah le lam ramlak awk tam tuk a um. Nan pupa hna sinah thluachuahnak kan pek hna lai, Kanaan ram kan pek hna lai, chiatser ten bia ka kamhmi hna lai khan kal loin nan caam chung a sau ko cang. Kal tu ramlak awk tam tuk a um. Hi hin caam ti hlah u. Cuka nan kal si ahcun thluachuahnak cu nan ta si lai tiah thazaang a pek hna i an caam a rem a ti lonak kha Pathian nih Moses sinah a chim. Ulenau hna, zeidah ka chim duh? Nihin ah Bawipa kan biak ning kan miphun nih kan thangthat duh ning te hna, a rian thiang kan ṭuan duh ning te hna, kan thlacam duh ning te hna, kan cawlcangh duh ning te hna, aho cio po kan dirhmun kha vun i check a si law, kum caan sau nawn kan ti dan kan thlen khawh lomi, hi bantuk tlang hme te i kan dir lengmang mi, ralṭhatnak zong um kho lo i, i biataknak zong um kho lo i, a chial ṭha thleidan khawhnak taktak zong um lo i, a runpi i kal ve sawhsawhnak, mi zeimaw nan timi lawng i lawmh ve sawhsawhnak, mah pumpak ngei nih Pathian theih khawh lonak, Pathian lungthin le i ton khawh lonak tlang hme tete ah khan sau tuk kan caam sual maw? Miphun nih thluachuah hmuh awk ding ca tlang dang ah i ṭhial ding an Bawipa nih a kan duh. Atu kan dir cianak kan tlang cio kha i check na selaw, atu nak fak deuh in kan kal khawhnak tlang a um si ahcun cuan i selaw cu lei cun kal hna usih, Bawipa nih thawn chuah ko seh. Kan buram ṭanh tuknak te hna, khat le khat kan i dawt khawh lonak te hna, biatak a si ko na tein biatak ṭanh ngam lo i kan ral a chiatnak tlang te hna khan kan dir peng rih ko lai maw? Mission rian kan ṭuan khawh lonak te hna, kan i dawt khawh lonak te hna, ruah lengmang tikhin kan ram chung i kan cawlcangh ning vialte na kan ti tawnmi tlang te in ma kan um zungzal ko lai. Tlang dang ah dah kan i ṭhial lai, tlang thar kan lak lai. Tlang thar la ding in Bawipa nih a kan duh, Bawipa nih thlaw kan chuah ko seh. Na tuah tawnmi innchungkhar khar in na tuah tawnmi tlang ah khan man um peng lai. Khrihfabu in na thawngṭha chim ning pungsan kha man na chim peng zungzal ko lai. Khrihfabu in nan rorel ning, nan biaceih ning khan man nan ceih zungzal ko lai. Anak ṭha deuhmi tlang ah i ṭhial khawh kan nei hnga maw? Bawipa nih cun Kanaan ram thluachuahnak vialte a kan tiam dih. Tlang ah hin Horeb ah tlang an dir lamang ti hlo. I ṭhial deuh cang u ti hi a kan fialmi si. Bawipa nih thluachuah ko seh. Ruah awk a tampi. A thuak-thuak lawng lawng in tuchun in ka chim lai. A chungril kan chim ahcun mi doh le mi thangchiat a loh sawh lai caah kan dirhmun kanmah tein i check usih. I check na usih, check awk aa tlak. Zeicah cun kan hmaika ah hin biaceihnak nih a kan hngah ko. Ram thluachuahnak le chiatserhnak nih a kan hngah cuahmah ko. Tam chinchin in thil kan cung a tlun khawhnak hnga ding caah Satan le party nih cun rian an ṭuan lai. Sihmanhsehlaw Pathian le vancungmi hna nih kanmah he kan ṭanh i kanmah le ṭanh i kanmah he thluachuahnak tin co awk ding caah rian ṭha ṭuan awk ding caah ready ten kan sin an um. Hodah kan i thim lai? Duh thimnak Bawipa nih a kan pek lengmang. Kan dirnak tlang hi i ṭhial hna usih. Buram zong uar tuk ti hna hlah usih. Ministry lawng kan uar zong a ngah lo. A taktak ti ahcun miphun nih ṭhanghnak tlang ah kan luh a hau tu caan in Bawipa nih sunparnak co ko seh. Miphun le ram nih ṭhanghnak kan hmuh lo ahcun hiti ning in kan tlang dirnak kan dir peng ko si ahcun a rauh hlan ah vanchiatnak nih a kan nenh tikah aho fa hmanh kan dir kho lai lo. Ne ne kan dirnak tlang cu fel deuh i ka vun chim ahcun khamh hnangam conak tlang hmanh kan phanh rih lo tikah hin hi tlang in dir ti hna lo seh. Kan unau Lusei le munkip ka kip i ram ṭhangcho kan timi hna cu Thiang Thlarau in a toih bak i toihnak ṭhanghnak ram ah khan an rak i ṭhial lengmang cu a bet lengmang hna ca cun nihin chun ah zohchun awk tlak le bochan awk tlak in kan hmuhmi hna hi si. Thlarau lei thluachuahnak kan hmuh hmasa lawng lawng ah taksa lei thluachuahnak kan hmu lai. Thlarau lei ral teinak kan hmuh hmasa lawng lawng ah taksa thluachuahnak cu kan hmuh khawh lai ral teinak cu. Cucaah cun Bawipa a zum i Bawipa ka hngat ko, Bawipa i ka tlaihchan ve ko a timi nih cun cu nungmi Pathian he cun pumpak tein i tong hna usih law hnulei a kir loin tlang thar ah i ṭhial hna usih ti kha sawm kan duh hna. Tlangthar ah i ṭhial hna usih. Hiti men cun kan ram nih damnak a hmu kho lai lo. Damnak kan hmuh kha a biapi tuk ti kha sawm kan duh hna. Tawi ten a donghnak ah tehte ka khang ta lai. Kan ram a dam lo ning cu ngaihchia a si. Kan miphun kan dam lo ning cu ngaihchia a si. Biaknak kan dam lo ning cu ngaihchia a si. Kan ṭhangthar kan i hlauh lo ning cu ngaihchia a si. Ule nau hna, kan ram hi chiatsernak cu atu ning i kan kal ahcun biaknak nih mawhphurhnak kan nei. Bible cu chung a ṭha tein na zoh si ahcun cuai deu cu Pathian nih a fih timi na hmuh lai. Halkha khuapi cu dawr market ah va kal tuah. Kan cuai hmanmi cu cuai khat kha khun a senga cet ta a si. Zeiruang dah tikal 75 a si tiah kan chim ko lo. Cuai khat kan ti i tikal 75 kha cuai khat hman in kan hman tikah cun ram cu Pathian fihmi aa cang. Hi evangelist zong nih kan doh awk a si i pastor zong nih kan doh awk a si i kan hrawh hrimhrim awk si ram thluachuahnak a dawntu si. Sihmanhsehlaw cuti i a cawtu le a zuartu cu zeitindah kan si? Biakinn kan luh ahcun a ṭha bik kan lo ṭhan ṭhiamṭhiam. Hihi cu Bawipa nih a duh lo u le nau hna. Zung chung ah va kal i selaw i ei hmuarnak in a khatmi ram a si. Zik nawhnak in a khat. Khoika dah na hmuh ti rak ka hal u inn ah kan chimh hna lai. Kawl pei in si ko cu sila kanmah miphun kanmah Pathian biakinn i rian a ṭuan lengmang mi hna nih khan kha thil kha kan tuah cu Pathian nih fing hnga lo maw? Maka tlang ah cun ma kan dir peng ko lai. Cuti tlang i kan dir si cun hotel kan dam lai maw? Biaceihnak ah duhdannak in a khat. Cucu um rih seh, biaknak nih rianṭuantu hihi cu vawlei lei thil a si caah va um rih seh, a poi lo kan ti rih lai. Sihmanhsehlaw kan biaknak phung rianṭuantu tampi nih kan rianṭuan dan hi i check usu. Pathian nung ma kan ṭanh maw, kan ṭhutdan dah kan ṭanh? Pathian nung rian ma kan ṭuan lai maw, kan ei dah kan kawl lai? Cucu si Pathian nih zohmi cu. Siangpahrang na rianṭuannak tiang zong in aa sign dih. Ram chung ah dawt awk aa tlakmi dawt le dawt awk aa tlak lomi dawt lo te hna kha Pathian nih cuai thlai zungzal mi si. Cucaah cun hi miphun hi ram hi ka daw ve ko e, Pathian nung cu ka tlaihchan i thluachuahnak hmu ko si tiah naa tinh taktak i na duh taktak i cu Pathian lungton na timh si ahcun nangmah le Pathian kar kha fel tein umter tuah. Bawipa nih thlawn chuah ko seh. Cun santlai lo nih Pathian thluachuahnak an hmuh lai i ramki ramken i ummi santlai lo tete zong nih Pathian dawtnak cu an tinco lai. A thuk bikmi muihnak hmun Lairam nih kan ngeihmi thonginn chung ka va phan i ngaihchia taktak si. Hi kong cu ka hin cun ka chim lai lo. A caan a chuah tikah a herhmi kan langhter ṭhan te lai. Cikcin he sizung ka phan. Zeitindah thil um timi kha a hme ten a nganpi tiang na ka hmuhter dih. Kan ram hi ti ning kan si ahcun biaknak minung hna nih kan lung kan i thlen i Bawipa lei kan kir lo i hi tlang ah kan dir ko i kan i cenet ko si ahcun a rauh hlan ah vawlei ah in Bawipa thimmi si tung in harnak fak tuk nih a kan phak lai hi. Pathian lawmh lonak nih a kan tlunh lai hi u le nau hna. Zeidah kan rian si? A mithmai kawl i rawl ulh i Bawipa sinah tangdor in kan ṭum dih i kan nunnak cu a Thiang Thlarau nih hruaimi si dingah kan i timh a si ahcun Bawipa nih a thar in thluachuahnak a kan pek ṭhan lai. Rom ngan pariat a hme hlei li ah Pathian Thlarau nih hruaimi cu Pathian fale an si. Mi pumpak zong kan si lai i Khrihfabu zong a si lai e, sang le veng zong si lai e, ram chung rengreng ah hin Pathian thlarau nih a hruaimi kan si si ahcun Pathian fale kan si lai. Pathian fa kan si ahcun Roma ngan pariat a hme 16 chungah a ro cotu zong kan si colh lai ti caah khan a ro zong kan co chih a hau kan Pathian thangṭha ko seh. Pathian fa kan si i ti tung i ro kan co lomi hi a poi tuk. A ro na co phun na ruah lai. U le nau hna, mi he i tahchun tuah. Kan unau lusei pawl he i tahchun tuah. Kan pawngkam Pathian biatak ten a diami hna he khin i tahchun tuah. Ram chungah hin lampi kan kal ah Pathian ro kan co lo. Inn chung kan um zongah Pathian ro kan co lo i biakinn chung kan luh zongah Pathian ro kan co lo zia hi na thlarau mit i au le zoh tuah. Zeidah kan herh? Bawipa nih cun fim tein lamhruai a kan duh kan Pathian thangṭha ko seh. Pathian hi a ṭha tuk hringhran. Cucaah cun fel tein khua ruat law kan tuah ding tak tuah sih, kan chim ding tak chim hna usih, kan sining ding tak si hna usih. Hi vawlei ah Bawipa lawng lawng kha na ṭanh ding si ahcun van zong ah siseh a caan a cut tik paoh ah cu Pathian nih cun a vancungmi hna le a Pathian a pa hmai ahcun ka mi an si an ti ve hrimhrim lai a ka ti hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw tladel dul in biaknak lawng i tlaih in kan degree le kan santhiamnak le kan nawlngeihnak lawnglawng kan uar i cungnung bik Pathian a kan cawisangtu kong kan ruah ṭung lo i cucu lei ah kan ṭan ṭung lo amah kan ṭan ṭung lo ahcun a caan a cut i rai le ṭihnung le thil rai le ṭihnung le thal le zawtnak le a phunphun thihnak lohnak le buaibainak ṭihnung a phak tikah khan kan Pathian nih a kan ṭanh lo ve ni phan te lai. Cu ni ahcun kan van a chia tuk kan ti te lai. Atu te hin hawile hna miphun hna kan lung i fim hna usulaw thlarau le aa hngilhmi vialte hloh caan, thlarau le mitcaw mi vialte mit au caan, Pathian a ṭanh duh lomi vialte nih Pathian ṭanhnak a i mer dih caan, sersiamnak caan simi chungah hin kan za tein i thawh hna usih law cu lei ahcun kal tuah hna usih. Kal tuah hna usih. Kanmah kan kal lo ahcun Bawipa nih a kan kalter lai lo. Kan ke hi amah nih a kan a kan a kan ṭhial piak lai lo. Kan lungthin hi si thiam na loin amah ṭih ding in a kan chia lai lo. Kanmah nih kan i thim hnu lawng ahcun thluachuahnak a kan pek lai. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Bawmtu Thiang Thlarau, bawmtu Thiang Thlarau kan ti lio ah hin mu kan tuah khawh lomi tuah piaktu ding a si lio ah khan kanmah nih vun tuah ding le lungthin kan vun thleh piak ta lo ahcun rian a ṭuan duh lomi Pathian si kha fiang hna usih. Hnulei ah kan i mer i kan thlarau mit au i tlang thar ah kan i ṭhial nakhnga ding caah sawm kan duh hna cucu. Tlang thar ah kan i ṭhial nakhnga ding caah. Le nau hna, miphun hna, kan phaknak kip le kan umnak kip ah kan herh cemmi le a kan damtertu le a kan himtertu ding cu Psalm number 91 relnak pakhat in pasarih tiang lawnglawng hi si. Hihi kan nunnak nih pumpak nih kan ti dih caan cu cu lo ahcun anak ṭihnung dingmi le anak buaibai dingmi kan hmaika ummi chungin kan him lai lo. Kan zaten him kan herh. Keimah pumpak cu Pathian nih thluachuahnak a ka pek tikah atu lio rengreng ahcun khamhnak thawngṭha ti le thlarau khamhnak thawngṭha chimmi ka si. Sihmanhsehlaw tu chun ca thengte cun ka kha Bawipa nih rem a ka ti piak caah ka kha kan miphun caah herh caah ka chimmi si. Elijah nih cun Israel mi hna zei can dah ti lam lo tlang lam lo nan um lai? Baal cu Pathian a si cun bia ko u. Sihmanhsehlaw cungnung bik Pathian Jehovah cu Pathian a si tiah a chim bantuk khan kan pawngkam kan mithmuh kan na theih i thil a cangmi men khan i nuam hna hlah usih. Cungnung bik Pathian kha thim hna usih. Moses nan hmai ah chiatsernak le thluachuahnak ka chiah, nan duhmi i thim u ti bantuk khan duh thimnak tlang i kan luh lio ah hin dum man ti lai, hau man ti lai, ngaihchia man ti lai, ṭhawnnak man ti lai, fimnak man ti lai, cungnung bik Pathian dana thim lai. Lairam nih hin Lai miphun nih i thim awk ding caah kan hmaika Pathian thil chiahmi hi hringhrim loin i thim hna usih tu chun ah hin. Kan i thimmi kan palh lo ahcun Bawipa nih khua khan lai. Joshua nih cun midang a fial hna lo a pakhatnak ah amah le a innchungkhar khan nih Jehovah nungmi Pathian rian lawng kan ṭuan lai a ti bantukin keimah zong kaa thim vemi cu zei thil paoh tlung ko seh, ka pawng in zei bantuk paoh tlung ko seh, zei bantuk dirhmun paoh dir ko ning, hi Pathian nih in kan miphun zong a damter khawh e, keimah zong a ka damter khawh i ka chungkhar zong damter khawh e, zungzal nunnak zong a ka pek khawh ti kha hngalh tuknak le fian tuknak le Theih tuknak le cohlan tuknak nih ka lam a ka hruai tikah ka tha a dam i cu bantuk cun kan miphun vialte le hmunkip ka kup ummi Laimi vialte Chinmi vialte nih kan ti khawh dih cio nak hnga ding caah zaangfah vel ngaihnak le khat i dawtnak le khat i sualnak a ngaithiam kho i a lung aa thleng i nu le aa mermi a cohlang i thluachuahnak ah a chia zungzal tu a nungmi kan biakmi kan Pathian nih tuchun i a hmaikai kan au bantuk in kan zate ca thlaw kan chuak piak hram seh.